Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor te hunto cu nos bia mas nos amigo presidente di Sportvereniging Dakota, señor Gilmer Gilmer Cruz, cu kende nos ta bay conversa awe riba algun punto interno di ekipo di Dakota. Ta nos bay Time Out cortico asina ki nos bin back, nos ta conversando cu Gilmar Cruz. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Gilmar Cruz, presidente di Sportvereniging Dakota. Gilmar, bon tardi. Bon dia, Claret, y bon dia na tur esnan ku ta sigui Time Out. Pa mi ta mas ku un placer di ta ei un bia mas ku bo den programa. Bo sa, laga nos kuminsá pa felisitá bo komo presidente di organisashon di Sportvereniging Dakota. Nos tin entendí ku boso ta kabando ku boso jaarrekeningnan. Uno, e ta masha masha importante pa mi ta indispensabel pa kada organisashon ku ta trahando ku plaka ku nan ta haya ageno mester por responsabilisá esei pa duna asina tambe ey bo tin bo ta traha habrí ku tur hende. Esaki ta e manera den organisashonnan. Pabien, konta nos kon esaki bai. Bon, esei ta sigur Claret, mi ta kere ku SV Dakota den e ultimo añanan ta traha hopi serio den su organisashon i manera bo sa un un tim di futbòl semper tin su partnernan, su sponsornan ku ta esunnan ku ta karga e ekipo i nos a sinti eigenlijk e nesesidat ku Mester cumpli tambe ora ey cu loke ta bira e exigencianan cu ta wordo pidi tanto di Concacaf, di FIFA ora cu bo ta forma parti di un federacion di futbol. Y den e caso aki SV Dakota no ta un excepcion, nos tabata tin un tiki, laga nos pone asina aki, retraso cu nos jaarrekeningan y asina aki hunto nos a acerca un partner nobo cu ta PKF di señor Edsel Lopez y nos a pidie pa duna nos un man ariba esakinan y nos a logra, danki Dios, cu e prome tres añanan di nos relatonan financiero y looking forward cu den e proximo dianan, simannan nos dilanti, nos lo keda cla cu e otro cuaternan cu tin. Ya esakinan ta den proceso caba y pa asina aki nos ta full up to date pa loke ta parti financiero di organisacion. FIFA, FIFA y Concacaf ta exigi esey si bo ke participa den nan torneonan, toch? No, sigur, e ta un di e exigencianan di di Concacaf. Nos cu a nos cu a participa na Shield Cup aña pasa, esaki ta un di e exigencianan sigur sigur cu nan ta pidi pa bo tin na su lugar. Y FIFA tambe pa pa tur federacion cu nan ta financia nan ta exigi pa bo tin bo bukinan na orde y prome cu esaki eigenlijk yega nos kier ta ahead di esaki dus nos kier ta adelanta y pa nos tin tur nos bukinan na orde y nos ta logra esaki tambe. Bo sa cu internamente, dus papiando di di Aruba, e ta e ta duna un refleho masha positivo mes di for, foral. Buscando sponsorship, bo mesa na mira pe hende nan kita serio bezig. Bo ta comprende ki mi ke men? Bo por yega hende mal lihe asina. Sigur sigur Claret, mi tin ku menshoná ku desde ku nos a publiká nos relatonan finansiero huntu ku PKF, ku señor Edsel Lopez ku ta hopi konosí den e mundu di loke ta accounting, seramentu di buki, ku su ku su eksperensia amplio ku e tin den e ramo aki, e reakshonnan sigur ta unu hopi positivo. Al kontrario, nos a asta haya sponsornan nobo. Epa. A join e organisashon i esei a pone ku nos ta kumpliendo tenementonan aki ku e rekisitonan. Kon ta bayendo ku bos tereno? E tereno ta bayendo bon. Nos por bisa ku nos a kuminsá riba e parti di fase di e kurá, paso manera bo sa Claret tin hopi proyektonan andando di FIFA huntu ku Federashon di Aruba pa loke ta yega na diferente fasilidatnan ku turf i e eksigensianan rònt di esaki tambe ta unu basta haltu. Bo mester tin un bon omheining, un bon kurá rònt di dje i asina aki nos ta kumpliendo ku esaki den stapnan kòrtiku. Nos Kedando kla durante e siman aki ku poder di Dios ku e promé fase i dje nos ta sigui di biaha ku e di dos, di tres di biaha di e kurá i e tereno tambe preparashonnan, hasimentu limpi rònt di dje. Entonces e ta e ta e tin su retonan kuné i nos ta trahando hopi fuerte pa asina aki kumpli ku tur e rekisitonan. Bo sa, e no ta fácil pa yega na bo tereno di, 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 di turf, manera bo ta bisa, pero na e momento ku bo bai over pa bai over pa pone turf riba bo, riba bo, riba bo tereno, pone yerba artificial, e ta bai keda bo, bo, bo tereno ta bai keda un par di tempo sin por ser usá. Bo sa pensa riba esei? No, no, esei ta sigur. Nos tin preparashon pa ku esaki kaba, si mi por a komprendé, pa loke ta ora ku yega asina leu ku mester hasi e preparashonnan i e konstrukshon. Televidente. Kaminda ku kaminda ku nos lo bai over e ora ei na na train na un otro fasilidat, pa asina aki brinda e oportunidat di train pa keda kompletamente kla. Tremendo. Televidente, laga nos bai un time out kortiko asina ke nos bin bek nos tin mas ku Gilmar Cruz. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Gilmar Cruz, presidente di Sportvereniging Dakota. Gilmar, wak, um, den momentonan aki den division di honor, eh, bo sta bayendo den bon direccion. Como, como mes ta mir'é? Bon, bon, mi ta kere ku komo organisashon, si nos mira kon e, e performance ta di e team durante e aña aki, um, nos ta hopi kontento um, kon e ta bayendo, mirando ku nos a klasifiká den e ronda klasifikatorio pa e Kaya 6 komo promé lugá. Nos no a pèrdè ningun wega den e trase, den e trase aki tampoko. Um, nos logra, nos a hasi un bon performance tambe den Copa Betico, a yega te final, nos a keda kòrtiku einan, pero um, nos a kuminsá riba bon pia tambe den e Kaya 6, nos a hunga e promé sinku weganan, de lokual ku nos tin um, Te na momento nan a kuater weganan perdon, nos tin tres ganá, un empatá i na promé lugá na momentonan aki. Nos ta nos ta satisfecho kon e ta bayendo pasobra nos ta trahando tambe den e direkshon aki pa klasifiká mas lihé ku ta posibel den e kuaternan i asina aki tambe sigui ku e e meta pa por hunga nos weganan i klasifiká final. Ey kon ta ku e entusiasmo den e team mes? Entusiasmo ta grandi, Claret. Mi por bisa sigur sigur Dakota semper ta un organisashon ku ta hasi su kosnan un poko diferente manera manera ku ta kostumá kuné. E úniko, laga nos por bisa, kontratempu chikitu ku nos ta haya ku awor aki tur weganan ta wòrdu ta wòrdu hungá den Kompleho Deportivo Frans Figaroa i Esei ta un tiki, laga nos pone asina aki, un tiki difícil pa e fanátikonan di Dakota ku ta ègt apoyá yega te Frans Figaroa. Einan nos ta sintié un poko, Pero ora ku nos ta sigur ku ora ku nos yega den e fasenan final pa loke ta e klasifikashonnan, e weganan final, sigur e fanátikonan sa na na e fanátikonan sa sigur sigur 100% na na por respaldá e tim. Kon ta bayendo ku e divishonnan ku bo tin di Dakota? Kon ta bayendo ku e timnan ei? Di chikito na bin ariba. Bon, chikito ta bayendo bon. Nan ta, mi por bisa ku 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 nos tin diferente nos liganan ta den ya kaba e liga oro pasobra kòrda bon manera ku kampionato kuminsá bo tin un un fase transitorio di klasifikashon i nos tin praktikamente den tur nos kategorianan U nuebe, U diesun, U diestres, U diesinku, U diesshete, U binti, damas tur a klasifiká den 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 nan pool den Liga Oro. Nos tin un team ku a klasifiká den plata pasobra nos tin dos team den e kategoria di U diesun. Dus un a bai oro, un a bai plata. Dus e ta, nos por bisa nos ta hopi satisfecho kon e ta bayendo. Na final nos tin ku mira e eindresultaat kon esakinan ta kom eruit. Bo no ta kere ku ta un refleho di e bon maneho ku ta wòrdu hibá den Dakota? Bon, esei ta sigur. Mi ta kere ku durante masha resien nos tin nos ta tin un meeting ku nos coaches i lidersnan di team i pa splika tambe i pa keda informá Ariba e meta di SV Dakota kon nos a bin ta trahando den e ultimo sinku pa dies añanan ku e team, e organisashon ta konosé éksito i nos kier sigui den e direkshon ei. I wak Claret, nos mester ta onesto, sin e support di mayornan, di bo liders, di bo coaches, e no ta e no ta e no tabata posibel i nan ta komprendé e mensahe, nan ta streef tur na e meta ku loke nos tin pa make it the best of it i nos por bisa ku nos ta hopi satisfecho kon e ta bayendo i e resultatonan ku nos ta hayando te na e momentonan aki. Ki plan bo tin pa futuro awor aki? Sorry? Ki plan boso tin pa futuro? Of kiko ta e plannan ku tin? Bon, e plan pa futuro en korto ta kaba ku e renobashonnan di loke tin rònt di e fasilidat. Kòrda bon nos ke brinda un sentro di ekselensia manera ku nos a informá den nos masterplan pa SV Dakota. Nos ta sigui traha den e direkshon. Mi tin ku mi tin ku informá tambe ku nos tin den momentonan aki un bon komunikashon ku e direktiva di Sentro di Bario i Deporte Dakota ku konhuntamente nos ta trahando manera nos menshoná kabes den mesun direkshon, mesun meta, logra e éksitonan ku nos kier logra i traha, traha, traha fuerte. Bo tin ku sakrifiká tin momento tambe Claret, nos ta sakrifikando pa unda nos kier yega i nos ta sigui sigui traha den e direkshon aki pa loke ta duna un mihó fasilidat di di e velds, pero tambe no solamente e velds, pero loke ta bira e clubhuis, tur tur di nan mester traha en conhunto pa asina aki por refleha e exito di e organisacion. Tremendo. Televidente, wow! Boso mester scucha kinan for the horse, from the horse's mouth himself, cu ta presidente di Sportvereniging Dakota. Por algo será cu tin cosnan positivo ta reflehando den e organisacion akinan, pasobra tin seriedad den e maneho di Henter e mundu di di futbòl i tambe awor kinan e sentro di bario Dakota ku ta bou di maneho di segun di Carmichael awor kinan ku ta bo ta mirando tin un tin un movishon na Dakota ku ta satisfasiendo satisfasé tur hendenan ku ta biba na Dakota. Dakota ta un pueblo hopi orguyoso i nos sa esei i kere mi nan no ta bai laga boso kai mi amigo así ke ke bon trabou bo ta hasiendo i Ban spera pa futuro tur cos bay mes bon manera cu ta bayendo awor akinan. Televidente ke honor awe den Time Out, Gilmore Croes, presidente di Sportvereniging Dakota. Gilmore, thank you.